Si alguna vez has mirado atrás y sentido que perdiste años valiosos, que tomaste decisiones equivocadas, que el tiempo se te escapó de las manos, esta oración es para ti. Dale like ahora mismo y comparte este video para que otros que cargan este dolor sepan que no es demasiado tarde para Dios. Síguenos para más oraciones que sanan el corazón herido. Oremos juntos. ¿Miras atrás y ves años perdidos? ¿Decisiones equivocadas que no puedes deshacer? ¿Relaciones que consumieron tu tiempo? ¿Trabajos que no te llevaron a ningún lado? ¿Adicciones que te robaron tu juventud? ¿Sueños que dejaste morir mientras vivías la vida de otro? Si sientes que desperdiciaste años preciosos de tu vida, si el arrepentimiento te carcome por dentro, si el que hubiera pasado, si te atormenta cada noche, esta oración es para ti. Hoy vamos a clamar al Dios que puede redimir el tiempo perdido, que puede restaurar los años que la langosta devoró, que puede tomar nuestros errores y convertirlos en parte de su plan perfecto. Prepara tu corazón, respira profundo y oremos. Padre Celestial, Dios de toda gracia y misericordia, vengo ante ti con un corazón lleno de dolor y arrepentimiento. Vengo cargando el peso de años que siento que desperdicié, de tiempo que nunca podré recuperar, de decisiones que quisiera poder deshacer, pero no puedo. Señor, cuando miro atrás veo años perdidos, años que invertí en las cosas equivocadas, años que dediqué a personas que no lo valoraron, años que gasté persiguiendo lo que no importaba, años que desperdicié en adicciones, en relaciones tóxicas, en trabajos sin propósito, en vivir en piloto automático sin dirección ni sentido. Padre, duele mirar atrás, duele ver cuánto tiempo pasó mientras yo estaba dormido, mientras estaba distraído, mientras estaba perdido. Duele contar los años y darme cuenta de que ya no volverán, que esos 20, 30, 40 años que se fueron, no los puedo recuperar, que el tiempo es el único recurso que una vez gastado, no se puede reponer. Dios mío, me duele ver cómo otros aprovecharon sus años mientras yo desperdiciaba los míos, cómo otros construyeron mientras yo destruía, cómo otros crecieron mientras yo me estancaba, cómo otros persiguieron sus sueños mientras yo ni siquiera sabía cuáles eran los míos. Y ahora estoy aquí, con tanto tiempo perdido, sintiéndome tan atrasado, tan atrás de donde debería estar. Señor, me duele pensar en todas las oportunidades que dejé pasar, las puertas que no atravesé por miedo, los llamados que ignoré por comodidad, años que podría haber usado para prepararme, para crecer, para buscar mi propósito. Pero tenía miedo de cambiar, miedo de arriesgar, miedo de fracasar, y ahora me doy cuenta de que el verdadero fracaso fue quedarme donde estaba. Padre, desperdicié años en adicciones que me robaron mi juventud, años perdidos en sustancias que prometían alivio, pero solo traían destrucción, años enteros que apenas recuerdo porque estaba tan perdido en mi escape que no estaba realmente viviendo. Y ahora estoy sobrio, estoy libre, pero esos años no vuelven. Ese tiempo está perdido para siempre. Dios mío, desperdicié años viviendo la vida que otros esperaban de mí en lugar de la vida para la cual me creaste. Años tratando de complacer a mis padres, a mi familia, a la sociedad, a todos, excepto a ti y a mí mismo. Años en una carrera que no era la mía, en un camino que no era el mío, en una identidad que no era la mía. Y cuando finalmente desperté, había perdido tanto tiempo siendo alguien que no era. Señor, desperdicié años en la amargura, en el resentimiento, en la falta de perdón. Años consumido por la ira hacia alguien que me hirió, años encadenado al pasado, años sin poder avanzar porque no podía soltar. Y ahora veo que el único tiempo que esa persona me robó fue el tiempo que yo mismo le di al aferrarme al dolor. Padre, desperdicié años en el miedo, miedo al fracaso, miedo al rechazo, miedo a lo desconocido, años paralizado, años sin intentar, años sin arriesgar. Y ahora me doy cuenta de que el miedo me robó más que cualquier fracaso jamás lo hubiera hecho. Porque al menos, si hubiera fracasado intentándolo, habría vivido. Pero viví en el miedo. Y eso no es vivir en absoluto. Dios mío, desperdicié años sin conocerte, años viviendo como si no existieras, años buscando satisfacción
en todo excepto en ti. Años intentando llenar el vacío con todo menos con tu presencia. Y cuando finalmente te encontré, cuando finalmente vine a ti, me di cuenta de cuánto tiempo había perdido, lejos del único que podía darle sentido a mi vida. Señor, el arrepentimiento me consume, la culpa me aplasta, a la vergüenza me paraliza, porque no solo desperdicié mi tiempo, sino que desperdicié el regalo que tú me diste. Cada año era un regalo tuyo, y yo lo usé mal. Cada día era una oportunidad tuya, y yo la desperdicié. Cada momento era tu gracia, y yo la tomé por sentada. Padre Celestial, hoy necesito escuchar tu voz sobre este dolor. Necesito tu perspectiva sobre mi pasado. Necesito saber que no todo está perdido, que todavía hay esperanza, que aún hay tiempo para que mi vida cuente para algo. Señor, trae a mi memoria la historia de José. En tu palabra, pasó 13 años como esclavo y prisionero. 13 años que parecían desperdiciados, perdidos, sin sentido, pero tú estabas trabajando en esos años. Lo estabas preparando. Lo estabas posicionando. Esos años no fueron desperdiciados, fueron invertidos en lo que tú estabas construyendo. Padre, recuérdame a Moisés. Pasó 40 años en el desierto después de matar al egipcio. 40 años cuidando ovejas, lejos del palacio, lejos del propósito para el cual pensaba que había nacido. Años que parecían un desperdicio total, pero tú estabas usando esos años para quebrantar su orgullo, para enseñarle humildad, para prepararlo, para liberar a tu pueblo. Esos 40 años en el desierto no fueron tiempo perdido, fueron escuela divina. Señor, muéstrame la historia de la mujer samaritana. Había desperdiciado su vida en 5 matrimonios fracasados. Estaba viviendo con un hombre que ni siquiera era su esposo. Era el escándalo del pueblo. Años y años de decisiones equivocadas, de relaciones destructivas, de búsqueda de amor en los lugares equivocados. Pero cuando te encontró en aquel pozo, todo cambió. Y todo ese tiempo perdido se convirtió en un testimonio poderoso. Porque ella pudo decir: vengan a ver a un hombre que me ha dicho todo lo que he hecho. Su pasado desperdiciado se convirtió en su plataforma para proclamar quién eres tú, Padre. Ayúdame a entender que tú eres el Dios que redime el tiempo. Tu palabra dice en Joela: y os restituiré los años que comió la oruga, el saltón, el revoltón y la langosta. Tú puedes restaurar los años que fueron devorados. Tú puedes tomar lo que el enemigo usó para destruirme y convertirlo en parte de mi testimonio. Tú puedes redimir incluso mi tiempo perdido. Dios mío, ayúdame a ver que quizás esos años no fueron completamente desperdiciados. Quizás aprendí lecciones que no podría haber aprendido de otra manera. Quizás desarrollé fortaleza que solo viene del sufrimiento. Quizás gané compasión por otros que están donde yo estuve. Quizás todo ese tiempo fue parte de tu plan de formación, incluso cuando yo pensaba que estaba perdido. Señor, dame gracia para perdonarme a mí mismo, porque sé que tú ya me has perdonado, pero yo no puedo perdonarme. Sigo castigándome por las decisiones del pasado. Sigo atormentándome por el tiempo perdido. Sigo viviendo en el arrepentimiento en lugar de en la redención. Ayúdame a recibir tu perdón completamente, a aceptar que si tú has olvidado mi pasado, yo también puedo soltarlo. Padre, libérame de la prisión del que hubiera pasado, porque vivir en ese lugar me roba el presente, me impide aprovechar el tiempo que aún tengo, porque estoy demasiado ocupado lamentando el tiempo que perdí. Ayúdame a cerrar esa puerta, a dejar de mirar atrás, a enfocarme en lo que aún puedo hacer con los años que me quedan. Dios mío, dame una revelación fresca de que nunca es demasiado tarde contigo. Abraham tenía 75 años cuando comenzó su aventura de fe. Moisés tenía 80 cuando liberó a Israel. Caleb tenía 85 cuando dijo: dame este monte. La mujer encorvada había estado así por 18 años. El paralítico de Betesda por 38 años, y tú los sanaste, los usaste, les diste propósito. Señor, si ellos no eran demasiado viejos, si su tiempo no era demasiado tarde, entonces yo tampoco, sin importar cuántos años haya perdido, sin importar cuánto tiempo haya desperdiciado, todavía tengo ahora, todavía tengo hoy, todavía tengo la oportunidad de que el resto de mi vida
frecuente. Padre, ayúdame a entender que la vida cristiana no se trata de cuánto tiempo has servido, sino de ser fiel con el tiempo que tienes. En la parábola de los trabajadores de la viña, los que llegaron a la hora 11 recibieron el mismo salario que los que trabajaron todo el día. Porque tu gracia no se mide por el tiempo servido, sino por la fidelidad en el tiempo dado. Dios mío, transforma mi perspectiva sobre esos años. Ayúdame a ver que no fueron completamente perdidos si aprendí algo. No fueron completamente desperdiciados si me llevaron a ti. No fueron completamente en vano si me hicieron la persona que necesitaba ser para cumplir el propósito que aún tengo. Señor, dame sabiduría para no cometer los mismos errores. Que el dolor de haber perdido tiempo me motive a aprovechar el tiempo que me queda. Que el arrepentimiento por el pasado se convierta en determinación para el futuro. Que la tristeza por los años perdidos se transforme en pasión por los años que vienen. Padre Celestial, hoy declaro que voy a dejar de vivir en el pasado. Voy a soltar el arrepentimiento que me paraliza. Voy a cerrar el libro de los que hubiera pasado si han, y voy a abrir el libro de los que puede pasar ahora, porque, aunque no puedo cambiar mi ayer, aún puedo crear mi mañana. Muéstrame que aunque he perdido tiempo, no he perdido mi propósito. Que aunque he desperdiciado años, no he desperdiciado mi destino. Que todavía hay planes que tienes para mí, planes de bien y no de mal, para darme un futuro y una esperanza. Dios mío, ayúdame a redimir el tiempo que me queda. Tu palabra dice, aprovechando bien el tiempo, porque los días son malos. Enséñame a valorar cada día como el regalo que es, a no dar por sentado ningún momento, a vivir con intencionalidad, con propósito, con pasión, a no desperdiciar ni un día más. Padre, dame gracia para hacer las paces con mi historia, porque mi historia, incluyendo los años perdidos, es parte de lo que me hace quien soy. Las cicatrices de esos años son testimonio de tu poder para sanar. Los errores de esos años son testimonio de tu gracia para perdonar. El tiempo perdido es testimonio de tu capacidad para redimir. Señor, úsame ahora. Usa mi historia para ayudar a otros. Usa mis errores para advertir a otros. Usa mi testimonio de redención para dar esperanza a otros que sienten que han perdido demasiado tiempo. Que los años que desperdicié se conviertan en la plataforma desde la cual proclamo tu poder restaurador. Dios mío, dame fuerzas para correr la carrera que aún tengo por delante. Pablo dijo, olvidando ciertamente lo que queda atrás y extendiéndome a lo que está delante, prosigo a la meta. Ayúdame a olvidar lo que queda atrás. No en el sentido de negar mi pasado, sino de no estar encadenado a él. Ayúdame a extenderme hacia adelante con todo lo que tengo. Padre, multiplica el tiempo que me queda. Así como multiplicaste los panes y los peces, multiplica mis años restantes. Que lo que haga con el tiempo que tengo tenga un impacto que compense el tiempo que perdí. Que mi fidelidad ahora hable más fuerte que mi infidelidad antes. Que mi obediencia presente borre las consecuencias de mi desobediencia pasada. Señor, dame paz con mi edad. Si siento que llegué tarde a mi propósito, recuérdame que contigo nunca se llega tarde. Si siento que soy demasiado viejo para empezar, recuérdame que Abraham, Moisés y tantos otros comenzaron cuando eran aún mayores. Si siento que desperdicié mi juventud, recuérdame que todavía tengo el resto de mi vida para vivir para ti. Dios mío, te entrego todos esos años que siento que perdí. Los pongo en tus manos. Y te pido que hagas con ellos lo que solo tú puedes hacer. Redímelos, transfórmalos, úsalos. Que incluso mi tiempo perdido se convierta en parte de tu plan perfecto. Que mis errores se conviertan en mis lecciones. Que mis fracasos se conviertan en mi fundación. Que mis desvíos se conviertan en parte del camino. Padre, gracias porque, aunque yo desperdicié tiempo, tú nunca desperdicias nada. Gracias porque puedes usar todo, incluso mis errores, para tu gloria. Gracias porque no me defines por mi pasado, sino por tu propósito. Gracias porque no miras cuánto tiempo perdí, sino cuánto amor tengo para darte ahora. Señor Jesús, tú dijiste al ladrón en la cruz, hoy estarás conmigo en el paraíso. Ese hombre había desperdiciado toda su vida. Estaba muriendo por sus crímenes. Solo le quedaban horas. Pero en esas últimas horas, te encontró y fue
suficiente. Si fue suficiente para él, es suficiente para mí. No importa cuánto tiempo he perdido, lo que importa es lo que hago con el tiempo que me queda. Espíritu Santo, lléname de urgencia santa, no la urgencia que viene de la ansiedad, sino la urgencia que viene de la conciencia de que el tiempo es precioso. Que cada día cuente, que cada momento importe, que cada año restante de mi vida sea vivido con pasión, propósito y presencia. Padre, hoy decido que el resto de mi vida será el mejor de mi vida, que los años que vienen serán más fructíferos que todos los años que pasaron, que mi futuro será más poderoso que mi pasado, que mi testimonio final será desperdicié años, pero Dios los redimió. Perdí tiempo, pero Dios los restauró. Llegué tarde, pero Dios me recibió. Y al final, su gracia fue suficiente. Declaro que no es demasiado tarde, que todavía hay tiempo, que todavía hay propósito, que todavía hay esperanza, que los años que vienen pueden compensar los años que se fueron, que puedo terminar bien, incluso si no empecé bien, que mi final puede ser glorioso, incluso si mi comienzo fue desastroso. Gracias, Padre, porque tú eres el Dios de las segundas oportunidades, y terceras, y cuartas, y de todas las oportunidades que necesite. Gracias porque nunca es demasiado tarde mientras aún tenga aliento. Gracias porque cada día es una nueva oportunidad de empezar de nuevo. Ayúdame a vivir el resto de mi vida sin arrepentimientos. No perfectamente, pero intencionalmente. No sin errores, pero con propósito. No sin caídas, pero siempre levantándome. Que cuando llegue al final de mis días, pueda decir como Pablo, he peleado la buena batalla, he acabado la carrera, he guardado la fe en los años que desperdicié. Están en tu cuenta, los años que me quedan, te los entrego ahora. Haz con mi vida lo que siempre quisiste hacer. Úsame como siempre quisiste usarme. Llévame a donde siempre quisiste llevarme. Porque, aunque empecé tarde, contigo puedo terminar fuerte. En el nombre de Jesús, quien redime todas las cosas, quien hace nuevas todas las cosas, quien restaura los años que la langosta comió. No es demasiado tarde. Todavía hay tiempo, todavía hay esperanza, todavía hay propósito. Amén y amén.